KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Assammik arsarnermi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni ulloq unammiffiusut aappaat maanna aallartilluinnalerpoq. Unamminermi siulliullutik unammissapput aappaluartunik kiatillit akuleriinnik taaguuteqartinneqartut. Unammissavaat GSS Nuumminngaanneersoq. Ippassaq unammisaqattaarnerat aallartimmata tassa unamminermi siullermi Nuuk Akuleriinnut 35-19-imik ajugaavoq. Unamminerup aappaani Nagdlunguaq Norsaq Rosingimut 31-24-imik ajugaavoq. Unamminermilu kingullermi GSS Aqissiamut 34-26-imik ajugaalluni. Aajukulu Akuleriit arsartui. Tassa ippassaq Rene Ostermann Jeremiassen måliaqattaarluni ilimini sukataarluartupilorujussuuvoq, aamma Johannes Groth nummer 4-mik kiatilik aqutsisuusutut inissisimavoq. Ippassaq unammeqataanngereerluni nummer 10-mik kiatilik Jonas Fleischer ullumikkut arsaqataassasoq nalunaarutigineqarpoq. Målimiittuat Michael Andersen aamma ippassaq unamminerup aallartimalernerani arlalippaalunnik annaasaqattaarpoq. GSS-ermiut arsartui aajuku taakkua iligiit taarseraasinnaapput, iligiit sakkortussusaannut imatut annerusumik malunniuteqanngitsumik. Kisianni ippassaq maluginiarnarpoq unamminerup pissanganarsinerani qatanngutigiit Nuka aamma Miki Heilmann isersimatinneqarput. Tassa ippassaq Aqissiamut unamminermi muminnermi 16-16-imik naligiipput. Mumereernermilu unamminerup pingaaruteqassunaalu immaqa ersiutaasumik qatanngutigiit taakku ataatsikkut marluutillugit taama isersimatinneqarput. Målimiittuat Inuk Højgaard ippassaq arsarluartorujussuuvoq. Aajukulu unamminermi dommeriusussat Inuk Petersen aamma Malik Mikaelsen. Ungataatungaani nakutilliisuussaaq Olof Josefsen. Taavalu makitsisoqareermat siulliullutik Akuleriit uani unamminermi aallartittuussapput. Suu. Uani unamminermi GSS ajugaassagatitatut immaqa taareersinnaavarput, kisianni aamma una unammineq iligiit arlallit naligiittorujussuullutik inissisimariataassappata uani unamminermi isertitat amerlassusaat isertitsiffigineqarneq namminnerlu isertitat taakku apeqqutaangaatsialersinnaammata unammineq una immaqa målinik arlalinnik nikigaffiugaluartoq, taamaattoq kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut aamma pingaaruteqarpoq. Suu, tassa oqaloqatigitsiarakkit sungiusaasup ikiortaa Andreas Lorentzen GSS-imiit. Allannguinngillat aamma takusinnaasatsitut, isersimaqqaartut ippassaq Aqissiamoorami aamma isersimaqqipput, imaattoq annerusumik fokuseqarfiginiarpaa tassa sillimaffiginerullugu aamma assersuinertik, assersuinermilu aamma misileraaniarlutik eqqartukannerpaat, pingasut sassaqqallutik, pingasut tunuaqqanerullutik, qeqqaniittut sassasinnerulluni, soorlu tamakku assigiinngitsut misilerarniarpaat. Taava ukua Akuleriit taakkua aamma paasinartumik assigiinngitsunik timersoqatigiiffinninngaanneersuugamik ilaatigullu ilai timersornikuunatik sivisuumik imminnut sungiunniarneq taavalu arsarneq sukkatsinnerulaarusullugu ilaatigut tamakkua eqqartorsimavaat uani unamminermi piareersaatigalugit. Akuleriit maannakkut saassussinermi periarfissarsiorput. Dommerip tallini kivippaa isertitseriarnissamut. Uani unamminermi isertitseqqaartuulluni David Pilutaq Sandgren. Sandgren. Aamma GSS-ermiut tunniuteriagartik. Iluatsinngikkaat Akuleriit arsaq maannakkut ingerlatseqqilerput. Uani unamminermi dommeriusut Malik Mikaelsen aamma Inok Petersen ukioqqortorujussuanngillat, kisianni maluginiarnarpoq taanna dommeriusarnertik aamma nuannaralugu ingerlakkaat. Suu. Alutornarpoq siornatigut ila ukioqqortunerumaaginnapajaat dommeriusarnikuugamik, ukua inuusuttut dommeriusarnerat aamma alutornaqutaasunut ilaavoq. Tassa taama. Aqqalukkuluk Fontain isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa uku marluk dommeriusut ukioq qasserpiaq qaangiunnerpulli maakariileramik. Una Malik Mikaelsen aamma sivisujaamik siggaqataanikuunngilaq unammersuarnermi, massakkullu alianaapput takullugu siggaqataasoq. Dommerip imaluunniit GSS-ip sungiusaasuata nillianertalilaarpaa saassussinera tulleriiginnaat pisariaqanngitsumik arsaq GSS-ermiut annaagamikku tunniussinerliornermi peqquteqartumik. Aamma ukua imminnut piumaffigisaramik unamminermi qanorluunniit siuaqqatigigaluaraanni arsarnerup pitsaassusaata appartinnaveersaarnissaa sungiusaasuusuninngaanniit piumasarineqartarmat, taamaattumik aatsaaginnaq uuma saassussinerup siuliani GSS-ip kukkuluttornera sungiusaasuusuninngaanniit uparuarneqarpoq. Suu. David Pilutaq Sandgreen mianersoqqussummik maannakkut nittaavigineqarpoq, Marco Geisler periarfissarsiorniartoq kingusinaarfiginngijallugu sakkortuallaamik tigummimmagu. Tassa 6-0-imik taasagaannik aallartipput ukua Akuleriit. Tassa assersuisut tamarmik tulanngakannerlutik pisariaqartillugu Aqqalu Sandgreen siuartarlutik. Isertitsivoq. Aqqalu Sandgreenip uani unamminermi GSS-ip isertitaa siulleq isertimmagu tamarmik ataaseraarlutik naligiipput. Ippassaq GSS-ip assersuinerani Inuk Olsen assorsuaq arsarluarnikuuvoq. Aqissiarmiut ukua periarfissarsiornerminni arsartui pingaarutillit unitsilluaqattaartupilorujussuullugit, taamatuttaarlu aamma Marco Geisler aamma assersuinermi sulilluartorujussuulluni. Suu. Qeqqata tungaa GSS-ip assersuisuini assut nukittuffigineqarpoq, taamaattumik Akuleriit uani unamminermi isertitsinissamut periarfissaqarneruniassagunik qeqqata tungaa immaqa avaqqusungarlugu periarfissarsiorunik periarfissaqarnerusinnaassaaq. Arsartugissaaraluarpoq kisianni ippassaq eqqartoriikkatsitut imminnut sungiusimannginnerat aammalu ilaatigut sungiusarluarsimannginnerit. Taakku ilaannikkut soorlu GSS ippassaq takuarput formigissaarput tassa qasujaallutillu arsaqatigiinnera ajunngitsorujussuulluni. Taamaakkaluartoq uku Akuleriinnoortillutik, aamma naluara sunarpiaq peqqutaasarnersoq ilaatigut, qallunaatut taallugu undervurderiineq peqqutaasarnersoq nammineq arsartartuugallarama taama misigineq ajoraluarpara kisianni sakkukinnerusumik arsariuseqalertaratta taamatut unammisaqartilluni aamma kukkuluttornerpassuarnik imaqarsinnaasarluni taanna. Aamma malunnartarpoq aamma nunat tamalaat unammisaqattaarneranni aamma taamatut pisoqakkajuttarpoq immaqa sakkukinnerusutut isikkulinnut aammalu naatsorsoruminaatsumik arsariaasilinnut arsarnermi iligiit pikkorilluinnaraluartut ilaatigut arsarnerloqataariasaartarput. Suu. Illuatungaanilu imatut systemilersorpallaarani unammisartunut unamminerminni ila unammineq ilaatigut immaqa tukakannersumik taaneqarsinnaasumik ingerlalersinnaasarpoq taamaattumillu iligiit qanorluunniit pikkoritsigigaluartut aamma ulluloqataaleriasaarlutik. Suu. Karl Frederik Junior Frederiksen. Aamma Akuleriit isertitseqqipput. Frederik Sertsliv isertitsisoralugu. Taamaasillutik målimik ataatsimik maanna siuarsimalaalerput. Arsaq isikkamik attorneqarmat GSS arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Nuka Heilmann. Una unammineq sioqqutilaarlugu. Pisortatigoortumik ammaanersiorneq naammassineqarpoq. Kuuta K. Olsen isertitsimmat unammisut naligiilerput. Ippassaq atorneqarujussuanngillat stregit GSS-ip tungaanniit, massakkut pissanganarpoq qanoq atorluarneqarsinnaatiginersut. Aamma ippassaq assersuisut akutaanikkut angutimmaarikkut angingaatsiaramik, eqqortumillu sassartarlutik. Taamaattumik silataaniit måleqattaarnerupput taavalu Markukkut pulallutik målernerusarlutik Nuka Heilmannikkut. René Ostermann Jeremiassen isertitsimmat Akuleriit målimik ataatsimik aamma siuarsimaqqilaalerput maanna sisamaraarlutik. Taavalu aamma målimiittumik GSS-ermiut taarsiipput uuma assip isigisatta taatungaani Inuk Højgaard maannakkut isertinneqarpoq. Ippassaq Aqissiamut aamma assigiinngissutaaqataavoq. Suu. Inuk Højgaard GSS-ip målianiittoq. Malik Kleist Andersen isertitseraluarpoq iluatsinnagu. Suu. Tassa Malik assammik arsartarneq Danmarkimi aallartinnikuuaa, Københavnimiut peqatigiiffiat FIF aallartiffigisinnarlugu kingusinnerusukkut Jyllandimi aamma peqatigiiffiit allat peqataaffigalugu aamma inuusuttuaraanermini inerisarfigingaatsiarnikuuaa qallunaat assammik arsartarnerat. Suu. Inuuteq Isaksen isertitsivoq. Taamaasillutillu Akuleriit tallimaraarput. GSS-ip aallartinnerliornini iluarsiniassaguniuk takussavarput team timeout pisariaqartissaneraa. Uani unamminermi pinngitsooratik ajugaasariaqarput imaluunniit tassami pointimik annaasaqarnaveersaartariaqarput, taamalu ajornanngippat målinik amerlasuunik ajugaaniarnissaq GSS-imut pingaaruteqarluni iligiit arlallit finalimut angunnissamut naligeeqalutik unammileriataassagaluarpata. Tassa ukioq manna unammeriaaseq imaakkami tassa iligiit arfinillit peqataapput semifinalertoqassanngilaq. Tassa unamminerit aallarniutaasut naammassippata pointeqarnerit imaluunniit inissilluarnerit marluk finalimut anguttussaapput. Suu. Marco Geisler isertitsimmat GSS-ermiut sisamaraarput. Akuleriit maannamut tallimaraartut, tassa minutsit qulit siulliit maanna ingerlareerput. Tassa eqqaariikkattut ingerlateqqiinnarlugu taanna unamminerit tamaavimmik pingaaruteqarluinnartuugamik uku semifinaleqartarnerani aamma ila arsarluarpallaarnikuunngikkaluarluni top 4-mut tassa siuttut sisamat akornanniissinnaagaanni taanna naammassinnaagami taavalu semifinalemi takutitsilluaraanni finalimut annguttoqarsinnaalluni. Massakkut unamminerit tamaavimmik pingaaruteqaqqissaarput. Soorunami unamminerit kingulliit imaassinnaasoq arlaat pointit naammatsereertut, unammineq kingulleq eqqissillutik atorsinnaagaat. Taanna aamma anguneqarniakkajuttarpoq una peqqutigalugu finalemi nukiit sipaakannerneqarsinnaappata finalimut sipaarneqartarami. Taava arsarpiarnikuunngitsut aamma periarfissinneqarlutik. Lars Ole Lyberth isertitseriarnissaminut periarfissarsioq. Taanna inissisimaffik sungiusimasaaniit allaanerulaarami. Taakani saamiata tungaani isuata tungaaninngaanniit ippassaq pingaarutilissuarnik isaatitsivoq. Suu. Maanna talerpiata tungaani isuata tungaaniitinneqarluni aatsaannguaq iserteriakkani iluatsippallaanngilaa. Nick Andreasen titarnerup killingani maannakkut isersimatinneqarpoq. Teqeqquaninngaanniit Akuleriit arsamik aallartitsissapput. GSS-ikkut Nick Andreasen. Iluatsingeqqalaarpaa russisk screeningimi taasagaat atorluarlugu inissarsillualaavikkaluarpoq. Team timeout GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Taannaqami ilumatsaatikannerlugu aallartinnerliorneq iluarserusussannguatsiaraat. Siuarfigivasi, siuarfigisassasi, siuarfiginagit. Maannakkut allanngortittariaqarparput. Malianivoq, inuk iserpoq. Guuta pausilaarputit, Noah John iserpoq. Femmit forsvarerpugut, illit qeqqani, backimi, illit aappaa, yes, aappaa back. Venstre. Aap. Maannakkut piareersimanerusariaqarpusi. Nammineq imminut ajorsartilerpusi. Qa, assut. Tassa taannaqa ilimagalugu taamatut minutsit 12 siulliit ingerlareerneranni ajugaassagatitattut inissisimaffimminni målimik ataatsimik kinguaqqanerat sungiusaasuusunit naammagineqarnavianngitsoq. Aqqaluk Sørensenip aasiit uteqqittariaqanngilarluunniit. Suu. Tassa Aqqalu ukiorpassuarni aamma nunanut allanut unammisartuunikuuvoq. Danmarkimi PSV-kkunni aamma inuusuttatut Marco Geisler isertitsilluni. Tassa Aqqalu PSV-miinnikuuvoq angutimmarillu marluullutik ataatsikkut kontrakteqalerlutik. Imaattup VM 2007 kingorna kontraktitaarnikuupput PSV-mi. Taamanikkut aamma angutimmarik assigiinngitsorpassuarni aamma neqeroorfigeqattaarpoq VM-erluarnikuulluni assorujussuaq. Taamanikkut qallunaatut taallugu gennembruderpoq internationalimi. Taanna René Ostermann Jeremiassen isertitsimmat Akuleriit arfinileraarput. Suu. Marco Geisler. Tassa Aqqalu misilittagartuujuvoq aamma nalunngilara piumasaqarnikkaarujussuusoq. Uku aamma GSS-ikkut taamatut ingerlaannarniarpata qanoq eqqarsassanersoq pissanganarpoq. Qanoq allannguissanersoq. Allaannguikkami timimikkulluunniit oqimaagisutut aallartittut GSS-ermiut una ilisarnaatsik sukkasuumik arsamik ingerlatsisarneq imaluunniit arsaq annaaneqarniariartoq sukkasuumik saassusseriasaartarneq suli minutsit 14-issaat ingerlasoq suli takutinngilaat. Suu. Aamma una sukkassuseq arsarnermik ingerlatsinermi sukkassuseq Akuleriit atugaat akuuffigigamikku. Nammineq arsarnertik, arsarsinnaanertik maannamut suli atorpallaarnagu. Suu. Kisianni tassa massakkut piffissaq utertinneqarsinnaanngilaq massakkuugami allannguiniarunik allannguisariaqartut. Kisianni aamma illuatungaaniittut aamma aallartilluaqaat imatut sukkasoorsuarmik arsanngikkaluarlutik pulasaqattaarput tassami målillattaasaqattaarput. Periarfissatik atorluartarpaat. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Karl Frederik Junior Frederiksenip. Aamma utaqqikatannaveersaarneq isumaqatigiissutigisimanguatsiarunaramikku ukua Akuleriit. Sapinngisamik saassussinerit sivisunaarniaqattaarlugit unammineq aallartippaat. GSS-ip saassussiarneri maannamut sivisorujussuarneq ajorput. Taavalu maannakkut Trine Ostermann Jeremiassen pingajussaa isertitsivoq. Akuleriit taamaasillutik målimik ataatsimik siuarsimaqqilerput. Marco Geisler, Nuka Heilmann. Inuk målerpaalussuarnik unammineq nikingassangatitaq allarluinnarmik aallartippoq. Suu. Aqqalu Sandgreen. Aamma iluatsinnagu titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarsimavaa. Taamaasillutillu Akuleriit. Aajuna René Ostermann Jeremiassen isertitsisoq takutsiarparput. Aqqalu Sandgreen aamma suli uani unammersuarnermi takorpianngilarput ippassaq annerusumik Lars Ole takuarput teqeqquaniittuni. Pissanganarpoq qanoq aallartisarsinnaatiginersoq massakkut. Tunniuteriarneq iluatsinneqanngimmat. Lars Ole Lyberth. Aamma iluatsinnagu. Ippassaruna immaqa kvotissanik naammatsissimanga. Tassa suu. Mika Elias. Inissilluarujussuanngilaa. Suu. Tassa Michael Andersen ippassaq. Pingaarutilinnik arlalippaalussuarnik assiilluaqattaarpoq. Ingerlanerat ajunngikkaluarpoq immaqa una anersaartulaarnissaq. Suu. Pinerullugu Akuleriit team timeoutimik maannakkut piumasaqartut. Yes. Ruusarikujuit, bakkininngaanniit saassussiutta, streg, ruusascreeningikujuit ingerlatissavagut. Imaluunniit isoleeringaarput periarfissaapput, arsaq ingerlallugu, pulasinnaanngikkukku ilummut bakkrydsoorumaarpugut. Pulasinnaanngikkuma sinaatigut, taava fløjkryds takkukkumaarpoq, taava bakfløjinngorluni. Paasinarpa? Hau, paasiva. Suu. Takusinnaavara. Ussimi immaqa nakkartillugu. Ha? Ussimi nakkartillugu. Malunnarpallaalaalerami stregimik tunniussiniaqattaarneq. Aamma nammineersinnaaneq atoqqilaalissaaq. Forsvarimi. Taarsiisaat, langsom start, langsom start. Tre, fire. Tassa taanna unamminerup aallartimalernerani Akuleriit iluatsitaat ruusascreeningimik taaneqartartoq. Tassa titarnerup killinganiittoq paarsisuni avalatikannerlugu timiminik assersimasinnarlugu målip tungaanut ingerlariarnissaminut imminut inissaliutereertoq. Tunisarnera taanna iluatsillattaasoq iluatseqqinniartariaqartoq Johannes Grothip eqqartorpaa. Tassa qeqqanut una pisoq Karl Frederik Junior aamma iluatsillattaagamiuk taanna, titarnerup killinganiittoq kisimiilertarluni. Aammalu illuatungaarini periarfissanittarluni. Kuutak. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat. Akuleriit strafferlutik isertitseriartussanngorput, taanna takusinnaavarput Kuutak K. Olsen. Titarneq qaangerlugu nikorfasoq. Kina straffertoriniarnerpaat Nuka Peter Ottosen. Nuttaata eqqaavaa ukiut marluunnguatsiarpoq assammik arsarnikuunani ukiut pingasut. Assammik arsarnikuunani peqataavoq. Suli isertissinnaavaa. Suu. Minutsit 17 sinnilaarlugit ingerlareersut massakkut Akuleriit målinik marlunnik siuaqqapput. Milo Rosing aamma qeqqani massakkut arsartinneqarpoq. Ippassaq taanna peqataanikuunngilaq, massakkut Kuluk R. Lyberth arsaqataanani. Tassa Marco ilisarnarseqqiallappoq aajuna. Kisianni GSS ingerlarsornerulissappat iligiit iluanni akisussaaffimmi 5 tiguserusuttut amerlanerusariaqarpasipput. Suu. Marco taanna ingerlarsorpoq aasiit pisarnermisut, assersuinermi saassussinermilu. Tassa assammik arsarneq ilumoortumik oqaraanni Nalunartuunngilaq. Kisiannili nalunartunngortinneqarsinnaalluni imatut paasillugu annertuumik iliuuseqanngikkaluarluni arsaq ingerlaartilluarlugu piffissaq utaqqimaarlugu, aalassaarikannilaaraanni pulasaqattaartoqarsinnaavoq imaluunniit assersuisut tulanngaannarpata aamma ajornanngitsuarannguamik arpallualaariarlutik silataaniit Markukkut assersuutigalugu måleriaqattaarsinnaapput. Kisiannili massakkutut arsartillutik arriitsunnguamik pisarnermisooratik taamatut arsaleraanni assammik arsarneq ajornartorujussuanngortarpoq. Illuatungaani sukkasoorsuunngikkaluarlutik iluatsittaqattaarpaat. Arriissinnarlutik taava sukkatseriasaartarlutik. Suu. Qallunaatut taanna temposkiftimik taasagaat arriitsunnguamik pissuseqarlutik ingerlalaariarlutik taava tassanngaannaq sukkatseriasaarnikkut iluatsittaqattaarpaat Kuleriit. Ippassartuut ajunngivissumik René Ostermann Jeremiassen Akuleriinni arsarpoq. Suu. Stjernerup killinganut aportaasoqarsimasoq dommeri Malik Mikaelsen naliliivoq. Tallimanik nutsuarnassaatigalugu. Aap. Tassa aamma titarnerup killinganiittuut malittarisassat sukaterneqarnikuugami siornatigut ila ikusik allallu atorlugit imminnut inissalersorniartarnikuusoq maannakkut. Titarnerup killinganiittuusut qanoq pissuseqarsinnaanerat aamma sukateriffigineqarnikuugami. Suu. Allaat nissut atorlugit imminnut inissaliorniarneq taanna aamma immikkut aamma sukateriffigineqarnikuulluni. Tassa massakkut aamma immaqa imatut arsarnermi amigaataasinnaavoq Miki Heilmann. Massakkut Miki Seeqqumigut pigisaqarnermini suli aallarteqataanngilaq, naluara uani unamminermi peqataassanersoq. René Ostermann Jeremiassen isertitami sisamassaat. Aamma isertitseriartarfini allanngorartikkamiuk. Suu. Taamaasilluni målmandimut naatsorsoruminaakkami suat tungaanut iserteriarniarneraa. Ataatigut, qulaatigut, assigiinngitsutigut iserteriaqattaarpaa. Kisianni iligiinni taama isumalluutaatigaluni unammineq ingerlatillugu. Milo Rosing. Anersaartortinneqalaarnissani aamma soorluuna pisariaqartilerumaaraa. Suu. Milo Rosing uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. GSS arfineq-pingasoraartillugu Akuleriit qulingiluaraartut. Ilisarnaataa. Ilimasukkaluaratta maanilu Inussivimmi malinnaasut allat muminnermi GSS immaqa målit 20-lluunniit qaangerlugit isertereersimasinnaassagai. Suu. Allaqqinnaamik pisoqarpoq. Kuuta K. Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tallinisiaarlugit aajuna ajassisimasoq Malik Mikaelsenip takullugu anisippaa, takussavarput minutsini marlunni arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq. Akuleriit uani minutsini tulliuttuni marlunni atorluarsinnaassaneraat. Oh. Karl Frederik Junior. Ukiut pingasut sisamat matuma siorna, pingasut sisamat matuma siorna periarfissaq taamaattoq Karl Frederik Junior Frederiksen atorluarujussuarsimassagaluarpaa. Suu. GSS-ikkut periarfissarsiorput massakkut Inuk Olsen, Milo Rosing, Marco Geislerilu teqeqquaniittoraluillu aamma naak uani ungasilaarami takusinnaannginnakku. Nummer 11-mi kiatilik. Naamik. Nummer 13, Malik Kleist Andersen. Suu, aajuna taavalu illuatungaani. Jonas Fleischer, Milo Rosing. Tigummigamiuk minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aap, illuatungaani Pele Lynge Paamiuniit. Jonas Fleischer isersimanini sivikinaarallarpaa. Takunngilaaraluunniit. Juu. Minutsit arfineq-marluk nalunaaqutaq aallartinngitsoorneqarpoq, dommerboriminngaanniit tamanna maluginngitsoorneqaleraluarpoq, kisianni nalunaaqutaq aallaqqereerpoq. Suu, massakkut tamarmik anisitaasortaqarlutik GSS-ikkut sekundit 50 qaangiuppata isertoqaqqissapput. Taanna aallartinngitsuullatsiarnera taanna aatsaaginnaq malugineqarmat taava immaqa sekundit marluk nalunaaqutaq ingerlanngitsoq. Nalunnit naa. Killiffianinngaanniit nalunaaqutaq aallartiinnarneqarallarpoq. Joo. Mika Peter Ottosen. Pilutaq Sandgreen. Pilutaq Sandgreen. Inuk Højgaard. Iligiinnarmi uani unamminermi pingaaruteqariaannaavoq GSS-ip aallartinnerliorfiata nalaani GSS aallartilluarniassappat saassussinermi annaassai iligiit aallartikkiartussutigisinnaalluarpaat aamma. Assorsuaq pissarpippoq. Pele Lynge. Silaannarmiingaatsiaqqaalaariarluni. Suu. GSS-ikkut immaqa aatsaat taama takitigisunik teqeqquiniittoqarput. Tassami assersuutigisinnaavarput ila nuna tamalaat assammik arsartarneranni qallunaat nunanut allanut unammisartuiniittoq. Lasse Svanekkut tamakkua mikisunnguunasorisat. Suu. Inungaatsiakasiupput. Nuka Peter Ottosen isertitsivoq. Karl Frederik takulluanngitsoorunarlugu sumut killinnerluni. Titarnerup tummarneqaqqusaanngitsoq iluani aajuna arriillisinnaavoq. Taqqamangaatsiaq. Takusimanerpaamik titarneq. Aap. Taavalu tassa GSS strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Kisianni tassa maannamut tassa unammineq aallartimmalli akuleriit målimik ataatsimik marlunnilluunniit siuaqqalaartuarsinnarput. Eqqissiivilluni. Pele Lynge uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Unammisullu tamarmik quleraarlutik maanna naligiilerput. Johannes Kreutzmann uani unamminermi takorpiinaluaq isernikuunersorluunniit maluginianngilara. Isersimaqqaarnikuuvoq unamminerup aallartinnerani. Aap. Soorlu sivisuallaarunanngitsoq isersimanera. Aamma ukua isersimatitaat ajunngitsumik suliaminnik naammassinnikkamik. Suu. GSS-imut tassa 10 timer maannakkut naligiillutik malinnaalluartorujussuupput aamma arsarneq sukkatsippallaarnaveersaarlugu. Frikastertinneqarnissaq pinerunnguatsiarlugu Johannes Groth uani appakaateriavinnermi immaqa taaneqarsinnaanngitsumik iliuuseqarluni anguniakkani anguaa Jonas Fleischer. Tigummivallaarpaa. Suu. Taamaattumik GSS arsamik aallartissanngortinneqarpoq uani unamminermi siullermeerlutik siuassanerpat. Aarimmi iluatsippaat. Aallartilluaq Pele Lynge iserluaqaaq. Minutsit 26-ssaat aatsaat ingerlasoq uani unamminermi GSS siullermeerluni siuarpoq. Suu. Taama ilimasunngikkaluaratta una unammineq sioqqullugu. Immaqa målit 20 angullugilluunniit mumilernermi. Suu. Unamminerup tamaanga killinnerani isertitsereersimanissaat ilimagikanneruluaratsigu. Illit uanga ilimagereerakku salloq. Naamik arsarluaruusaqaat nammineq sukkassusertik atuunnarlugu Akuleriit. Rini qasuersaarnissaminik. Arlaanniuna tiguneqarnermini tallimat pigisaqalaalinnguatsiartoq. Aamma Aqqalukkuluk Fontain isertinneqaqqippoq. Jonas Fleischer aliannaassaaq Ukiorpaalui. Isuaninngaanniit ingerlasinnarluni misiliussassajunnaarsuaq Malik Andersen. Isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Ippassartut Akulerit målimiittuat Michael Andersen arlalialukasinnik assiilluaqattaarpoq. Suu. Kisianni aamma periarfissat annertuut arsap inissinnerliornerata kingunerisaanik GSS-ip uani muminnissaq sioqqullugu arsarnermini. Assa. Iluatsingeqattaarpaa Emil Rosing. Maani issiavitta tungaani isigalugu iseriartornera tamaat ersarippoq. Taamaasilluni GSS målinik marlunnik maanna siuarsimalaalerpoq. Minutsit marluk sekundit 25 amigaataapput muminnissamut. Karl Frederik Junior Frederiksen aamma iluatsilluarpallaarnagu. Suu. Tassa taanna ilaa tuimigut ippigisaqarnikuunera malunnartarpoq. Isertitseriarneri imatut tamakkersorsinnaanerunikuusaannut assersuutissagaanni sakkortussuseq taanna piginikuusani suli ateqqinnikuunnginnamiuk. Suu. Nuka Heilmann. Milo Rosing. Pele. Aatsaat immaqa målinngitsoorpoq måleriarnermini. Aamma GSS-ermiuni Archibald Lennert maannakkut isersimatinneqarpoq, Pele malittuinnarmik pingasoraarpoq. Suu. Tassa procentilersussagaanni 75% massakkumut iserteqqavaa. Aamma teqeqquaniittuussagaanni pikkorillu tassami, internationalimi soorlu, isertitassat periarfissat tamarmik sapinngisamik isertissinnaasariaqarami aamma tassa taakkunani inissisimaffinniinniaraanni. Tamatiguunnginnami arsaq tigusarnerit periarfissat taakku takkuttut. Jonas Fleischer. Immaqa ukiut qassit matuma siorna kingullermik isertitsigamili assammik arsarnermi nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnermi Jonas Fleischer isertitsivoq. Suu. Immaqalu ukiut eqqaagaluarpaat eqqaamanngikkigaanni qanga kingullermik. Tassa eqqaagamiuk 2007-ukkuni ottemigooq eqqaamarpiannginnamiuk taanna. Kisianni immaqa aamma uani unammersuarnermi utoqqaanersaannguatsiarpoq aat ilaa. Suu, 42-nik ukioqarpoq. Pele aallartilluariarluni tulleriit marluk isertinngitsoorpai. Michael Andersenip aamma ilikkakannerunaramiuk suut tungaatigorusunneruneraa. Mumilivinnermi naligiilerneq angoqqissinnaallugu Akuleriit maannakkut arsamik ingerlatsipput sekundit 10. Sekundit tallimat amigaataasut Johannes Krog. Taamaasillutik muminnermi naligiipput. Tamarmik 12-eraarlutik. Eqqartugassaqarluarpoq GSS-ikkut. Suu, kisianni aamma ukua aappaluartunik kiatillit iluatsittunik eqqartugassaqarluarput, uku iluatsittut ilaa aamma muminnermi eqqartorlugit nukissanik aallerfiusaramik. Suu. Minutsit 10 missiliorlugit muminnermi oqaloqatigiikkallassapput, oqaloqatigeereeriarpata taava Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.